telah terjadi. Ringan belakang tu. Lagi kejar Nopal, lagi hanyut dah. Hampir-hampir terjadi hanyut. Mana nak kilo nak berenang? Oh. Oh. Cam, hampir dak masuk ke momen situ tadi tu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.